Przecuciłek się, pozganiałek dziewki, jak to niektórzy rządzą, kaj. Nie miarkowałek kaj, łeb jak kalfas, a rań rumplowanie larmo i tynci od wieśka gołasa, tu podbijałych mew. A w gębie, choby we starym prytku od Gerata Cieślika, moje wszystkie myślunki bzuceli i tyrceli mi pod deklim, nikie pisoły weroju. Procne próby na sztalowaniu pamięci podleraje do porządku na psinco się zdowali. No i trzeba było endlich zewrzyć ślepia. A sam srogo, hala, a dryny setki, tysiące ludzi. Spomiarkowały, kapnuże się, co naisto jest we Poznaniu na Banchowie. A dziepiro co przeca byłek we Chorzowie, posznupałek pokazać w nodek bilet, jak się go lajsnął, jak go wlazł do tego cuga i wylożek we Poznaniu, blank mi miarkuja. No, można ze tym wylazowaniem to było blank einfach, bo przeca ten cug dalszy już nie jechał. Wiecie, każda tajla mojego ciała targała mnie, łamała sama przecia. Kapnąłem się ku temu, co nasia mu nie swojej łachy. Jakiś ich sztramski, galantny pelc mojego kamrata lał mi jak przynoleży tela i że uwierał puczą mi pomyślone, co tyż to stanęło się ze moim kamratem i tymi dwioma frelami i co tyż tak po prawdzie naisto się stanęło. Eźlich nie zbajslował jakiś ich głupot, belafastrów, bo to jest jakiś ich kafabe, jak stodiosków po gorzole, ani z kozi blank nic nie bocza, co ty się ze mną działo. Ten utargany film blank nie chciał mi nic odpowiedzieć na te moje tropienie się wątpliwości. Narobił mi ino we Filipie jeszcze sroczego Rojmongu, niżech z kozi miał. I wiecie, pierwszy raz chyciła mnie tęsknica za takim blank czyjbym ocucieniem się o szaroku. Co bych nie musiał jak zawdy tropić się i że ocuciłek się rącz ino napoczną się rozwidniał, kej ino widniało, znaczy się o drugi po południu. niech ich racie sam ino, ale się legnął do pryka tak jakoś i kole 12 we południe, nie? Ocucić się, pozganiać dziewki bez tego moralnego kacniamru, kiedy baży do skwiero i gowędzi, niźli targanie zębisków i srogie łamanie we kostyrach do kupy. No ale trzeba było jakoś ich się z tego wyplańtać. Ten poznański Banchów to ja prawie dobrze znał, bo tak między Chorzowem a Poznaniem bez sołkę 16 lat hned kajzowu. Miarkowałek tyż kaj w to i co poradzi się zwyrtnąć kolecego. Skalułek ten kamratowy pelc i miałek już na to, co by się lajsnąć bilet nas od dodum i jeszcze co by luchnąć jakosik blaga z biedem. Miałek ci kiejsi kamrata sztramskiego Karlusa Ecika, łomam mieli radzi fuzbal i góry. Byliśmy miłośnikami fuzbalu i wandrowania po górach, a jak się jeszcze nie szkodzi wykazało, z rokszymi byliśmy do kupy miłośnikami gorzoły. Jeszcze bardziej radzi mieliśmy gorzoła. A u nas we Chorzowie był AKS i Ruch. Ale skamraciliśmy się ze fuzbalokoma ze GKS-u Katowice, ze którymi to niejedna szykowno flaszeczka gorzoły, wina albo bieru my wysłepali. Zatem te chłopcy przysznajdowane hajery, przysznajdowane, bo w ten czas takie fuzbal kluby mieli sponsora, a to byli najczęściej gruby. Wleźli do pierwszej ligi, a pierwszy szpil w tej lidze był 2 dni z korzy mojego Geburstaku, 8 sierpnia 65 roku. Uciechy było co niemiara, sporze i bez tuż też dur i jednym cięgiem trafialiśmy się we chorzowskiej kaczmie, jakim kafeju Madziar. Miarkujecie to, Lędziel, Madziar, Kedio, Barat, Kaj my oblewali każdy wygrany, a i przerąbany bez naszych kamratów fuzbal szpilerów szpil. I cy to naszym chłopcom wklupali pod uglotcy. Łoni naklupali inszym, zawdy była przyleżytość do sztramskiego fajerowania, znaczy się wysłepaniu kielanostów flaszek szykownego madziarskiego wina do kupy ze gorzołą, przysmyconą we Rajzentasi bez tych fuzbaloków, bo tym cołki Madziar to był kafe i tam ino wina szło się szluknąć. I chciałek sam Terowski odpowiedzieć taki jeden fal. To było wieża kaś na podzim we 68 roku. Richtował się szpil GKS-u ze Górnikiem Zabrze. A te prawe kibice chorzowskiego ruchu mieli radę wszystkich tych, którzy poradzili wklupać Bergmonom ze Zabrzą.
No toż my też tak szykowali się na ten gryfny szpil. Ale przychodzimy ze moim kamratem Ecikiem, wyciągli wyrajza po wszystkich chorzowskich, no nie no chorzowskich kaczmach, co by nie skorzy już na odwieczerz przykulwitać się do tego naszego kafeju, kaj mieliśmy bezmać fajrować szpil naszych obców. Anszoka, Zigi Schmidta, Rotera, Petra Sobika, mojego kamrata SS harcerzyk, Paulka Glika, Petra Czajewę, тоже grał, i innych, których nie będę sam teraz mianował. Godało się, co Berkmony ze Katowic na zicher wklupią pod uglot przy frostrowanym ajerum ze Zomży.